Munini wa Rais Rigathi Gachagua na akuu a thirikari keya na borisi nibo Kendo karia factory cia kaua Kendo kandana na wamba buria bwithirite bwitabarikia maturene. Augite ri rimwe ria mendekithia jaria thirikari iciumite kwithira ikinyaniria ibo Kendo ucokeria kimera gia kaua nkuma yakio. Gachagua aritie yaki mambura ya kururia ringi wendia bwa kimera ki muciini munene jwa Nairobi. Munini wa Rais Rigathi Gachagua naruoretie wendia bwa kaua muciini munene wa Nairobi rwari ki nchuku injeru ya Nairobi. It is indeed a historic day for the coffee farmer as I ring the bell marking the reopening of the Nairobi Coffee Exchange auction. The bell we ring today signifies the small-scale farmer who has been toiling and sweating for peanuts will meet the buyer and negotiate the price of their coffee. Gachagua na kuuga thirikari cia makaunti ciatiira athii ba kaua ibagwita license, uri ministry ya urimi nio yatiira baria bakura kaua kaa bainacio. County governments will license millers, while the auction will be under the Capital Markets Authority for stronger governance. On the other hand, the Agriculture and Food Authority will license the buyers. This is just the beginning of delivering the coffee subsector reforms, which began as President William Ruto instructed me under Executive Order number 1 of 2023. The reforms we are undertaking are based on the resolutions of the Coffee Subsector Stakeholders Conference, which I convened and chaired in Meru in June. Na itete mbere na kuuga Kenya ni ikumairia kaua endu thaa ii kimera kii giti na uguni kia arimi inya anini na kuguna baria batikurita ngui nene. Na kuuga nindi bwa bata ni ati maabithaa ba borithi bagaikwa kiwanda bionthe bia kaua nibo kenda utiira guti na wamba ringi. We are determined, and I want to assure our farmers to remain calm and to continue increasing production, to continue taking care of their coffee. As last Sunday, our Cabinet Secretary for Interior and National Government Administration, Professor Kithure Kindiki, has issued instructions to the National Police Service to provide 24-hour armed security to all our coffee factories to protect our coffee from theft. Gachagua na kuuga ibakarire nthi na arimi ba kaua babathikira buria bakwenda na bakabwithia buria arimi ba bakwenda kubwithirwa. Ukonia ambassadors na kuiba kwendekana nibwo kenda kwambarari na kumenya thoko nthi ciome nontu bwa maketha ya Kenya. Munini o wa rais na kuuga kaitene karia bathoma kau ikaria mauria ri iguru nontu iko kabathomitherie, na kaitene kau antu ibeitethakia kaua ka. Mimi mwenyewe nimesomeshwa na pesa ya kahawa. Na zamani, mwaka 1970s, 80, kahawa ilikuwa na pesa. Ukipita hapa katika kwetu, hii maduka yote imejengwa, hii majumba mazuri mazuri yote imejengwa na pesa ya kahawa. Ukienda huko kwa reserve, utakuta mzee ako na nyumba yake ya mawe ya bedroom tatu ilijengwa wakati kahawa ilikuwa na pesa. Lakini tulipofungua soko ikakuwa huru, tukalete millers wengi, tukalete marketers wengi, hiyo maneno ilienda mrama. And that should not have been the case because liberalization of the subsector should have had more gains as opposed to losses by the farmers. And it's because the subsector has been captured, ya kwamba kuna wale wameteka nyara subsector ya kahawa na wakulima. Na bwa muthia na kuromba arimi na biashara ba kaua kwithira bena kuumiriria, indu nyuma ya mwaka yuyu umwe bakethira bakiagirithia kimera ki. Mtavumilia? Tutakuwa na shida kama one year. One year, tutakuwa na matatizo na hii watu. And I want to prepare you, mvumilie. Mtaweka mshipi kazi, mtakaza? Kwa sababu unajua, pale wamama wetu wakibarikiwa na Mwenyezi Mungu kupata watoto, wakienda pale maternity, iko nduru wanapiga huko na kulia kwa sababu ya uchungu, lakini baada ya few minutes unasikia ngemi, mtoto amefanya nini? So hata hii tutaumia hapa kidogo, watatumika kwa magazeti, watajaribu kuzuia, watakataa kununua, mvumilie, because tusipofanya namna hiyo, tukikubali maneno ya hii watu, watatuumiza miaka yote. So ni mzuri tupigane one year, one and a half years maximum. we sort out this problem once and for all. Mkulima apate soko, auze direct kahawa yake, because ukiangalia ile bei kahawa inanunuliwa Ulaya na ile mkulima anapata, unaona aibu.